Daina nakanigar ang duwang tulak ning droga sa barangay Luklukan, Sorose, Panganiban, Camarines Norte. Matapos na magpositibo ang pigkondusir na bypass operation, kang pinagsarong pera sa Kang Jose Panganiban Municipal Police Station sa panginginot ni Police Major Ace Flores, Camarines Norte Police Intervention Unit, asin sa koordinasyon kang PDEA Bicol, pasado alas 11 ning aga kan Sabado, Marso 11. Nakumpiskar sa posisyon kan duwang sospek ang tulong dakulang plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu. Sarong medium size plastic sachet na may laog man na pigtutubudang shabu. Sarong sadit na plastic sachet laog man ang pigtutubudang shabu. Asin sarong papel na may laog na tulong medium plastic sachet laog man ang pigtutubudang shabu. Pigkakarkulong abuto na 75 gramo ang nakumpiskar na illegal na droga na may street value na 510,000 pesos. Hindi po basta-basta ito. Hindi po ito kaya ng mga maliitan na transaksyon. Talagang malakihan po ito kasi napansin naman po natin na halos lampas kalahating milyon po yung amount ng mga nakuha po sa kanila na droga. At ito pong mga drug bypass po natin na kung saan yung mga items po na ito according po sa information ni galing ng Metro Manila. Apwera sa droga, nakumpiskar man kang otoridad ang 14,000 pesos na budel money, asin sarong pidaso ning 1,000 peso bill. Pigkukonsiderar man na high value individual sa nasambit na lugar ang duwang sospek. Ito pong dalawang base din sa information na nakalat po namin. Nakapag-asawa lang po ito dito sa Barangay Luklukan na Sur. Kung saan itong isa po ay Muslim at isa po ay dating residente niya po ay sa Pasakaw, Camarines Sur. Kung saan dito po nakapag-asawa o na may kalingking po dito at dito na po sila na nagkaroon ng mga transaksyon sa area po ng Luklukan Sur. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang duwang sospek na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal